CGTN Türk özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Gündemimizde üst solunum yolu hastalıklarındaki artış var. Hemen konuğumuzu tanıtmak istiyorum. Operatör Doktor Pınar Korlu konuğumuz. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Pınar Hanım, son günlerde hastanelerde bir yoğunluk yaşanıyor. Vatandaşlar çeşitli şikayetlerle özellikle acillere akın ediyorlar. Yeni bir salgın mı var? Yeni bir virüsle mi karşı karşıyayız? Aslına bakarsanız yeni bir virüs açıkçası yok. E, Biz içinde bulunduğumuz yarımküre olarak her sene sonbahar sonu, kış döneminde belli mevsimsel virüslerimiz vardır. Ve bunlara maruz kalırız. Şu ana kadar sadece birazcık bu pandemi dönemi bize bir mola verdirdi. Maskeler kullanılarak maske kullanımıyla birlikte biz COVID dışı virüsler bizim aramızda barınamadı ve bizi hasta edemedi. COVID'den korunalım derken diğer virüslerden de korunmuş olduk. Ancak geçtiğimiz yıl ve bu yıl daha fazla olarak artık korunma, maske, önlemler geri plana girdiği için bu bizim her sene bizi rahatsız eden, her sene bizim maruz kaldığımız klasik gribal etkenlerle tekrar maruz kalmaya başladık. Çünkü çoğaldı. Pandemi döneminde çoğalamıyordu. Oluyordu. Sayısı artmıyordu. Temas etmiyordu ve bu durumda da salgın yaşamıyordu. Yani pandemi döneminde yaşamamız gereken aslında doğal hastalıkları bugün mü yaşıyoruz Pınar Hanım? Böyle diyebilir miyiz? Evet. Covid korkumuz doğal olarak bizi korunmaya itti. Korunduğumuz zaman da bu belli başlı virüsler aramızda çoğalamadı. Şimdi maskeler atıldığı için, korunmalar, önlemler azaldığı için tekrar bu virüsler aramıza geldi. Aslına bakarsanız farklı bir şey yok. Evet, bizim aslında toplumda nezle, grip olarak adlandırdığımız hastalıkları yaşıyoruz da diyebilir miyiz bugün? Evet, gribal enfeksiyonlar, genel olarak üst solunum yolu enfeksiyonları diyoruz buna. Bunlar belli başlı virüsler. Biraz farklı şikayetler geliştiği zaman da bakteriyel hale geliyor. Bizi antibiyotik kullandırma durumuna getiriyor. Toplumdan kaynaklı gribal enfeksiyon bunlar. Peki Pınar Hanım, genelde hastalar hep bu hastalık sürecinin daha uzun sürdüğünden şikayetçiler. Burada bir farklılık var mı? Yeni bir durum var mı? Yani bu hastalıklar gerçekten daha mı geç iyileşiyor? Yine o da başlangıçta konuştuğumuz etkenler. Bağışıklık sistemimiz bir süre bu virüslerle karşılaşmayarak bağışıklık sistemimiz de onlara karşı yanıt oluşturacak hazırlığı yapmadı. O yüzden virüs biraz daha bizim direncimiz virüslere karşı daha düşük oldu. Tamamen o yüzden. O zaman semptomların süresi uzuyor, şiddetleniyor. Tamamen bağışıklık sistemimizin ona karşı bir nevi doğal aşısının olmadığı için. Evet, peki hastalara ne önerirsiniz? Yani bu süreçten etkilenmemek için ya da daha az etkileriyle geçirebilmek için, korunmak için ne yapmalılar? Evet, en önemlisi zaten hastalıktan korunmak. Ne kadar korunursak o derece hastalıkla karşılaşırız fakat bize etki etmez, semptom vermez. Bazen subklinik deriz. Klinik olarak hiçbir şekilde hissetmeden bile bir hastalıkla karşılaşıp iyileşmiş olabiliriz. Siz hiç farkında olmasanız bile. Bu durum bizim bağışıklık sistemimize bağlı. Bağışıklık sistemimiz düştüğü zaman hastalıkla karşılaştığımız zamanki semptomlarımız da, hastalığı geçirme semptomları da çok artıyor. Bağışıklık sistemi içinde en önemlisi aslına bakarsanız
Hani düzenli yaşam, düzenli yaşam koşulları, uyku, beslenme, stresten uzak kalma, düzenli egzersiz, hani dışarıdan takviyelerden daha çok aslında doğal bağışıklığımız bizim içimizde. Düzenli beslenemiyorsanız, düzenli uyuyamıyorsanız istediğimiz kadar dışarıdan takviye alalım, sağlıklı yaşamaya çalışalım. Yaşam şartlarımızı değiştiremedikten sonra her zaman için bu virüslere açık hale geliriz ve ilerlemesine de engel olamayız. Onun için düzenli uyku, ben genel olarak tecrübelerimde de gördüğüm, teorik olarak da bildiğim uykunun önemini çok görüyorum bu hastalıkta, genel gribal enfeksiyonlarında. Onun dışında Tam böyle da bir bu hastalık. noktada iki tür davranışla daha çok karşılaşıyoruz. Yani genelde ya ilaç kullanmadan geçirmeye çalışan kişiler oluyor. Daha çok bunları duyuyoruz. Ya da fazla takviyeler alınıyor. Bu süreci ilaç kullanmadan geçirmek doğru mu? Şimdi şöyle, bu süreçte viral enfeksiyonlara karşı domuz gribi dediğimiz influenza dışındakilere karşı aslında spesifik bir ilacımız yok. Bu süreçte normal gribal enfeksiyonda semptomlarımız çok fazla değilse ilaç kullanmayabiliriz. Ama ilaç kullanmaktan da çok sakınmak şöyle etki ediyor. Mesela burnumuz tıkalı. Ya tamam, ben zaten gribim, bunun bir süresi var, ben bunu çekeyim dediğimiz zaman, burnumuzu açmadığımız zaman, işte bir takım damlaları, ilaçları kullanmadığımız zaman orta kulak iltihabına sebep oluyor, sinüzite sebep oluyor. Arkadan akıntılar bronşlarımızı etkileyebiliyor. Semptomlarımıza göre karar vermek lazım. Burnumuz tıkalıysa, başımız ağrıyorsa, kulaklarımızda basınç varsa o zaman bence kendi haline bırakırsak bu aradaki bağlantı kanalları tıkanacağı için bu kez bakteriyel enfeksiyonlar işin içine karışıyor. Sekonder enfeksiyon diyoruz buna. O zaman da o sizi daha ağır ilaçlar kullandırmaya sebep oluyor. İşte o süreci o uzatıyor. İlaç zamanında tedavi etmediğimiz zaman üzerine eklenen enfeksiyonlar da süreci uzatıyor. Onun için erken davranmak çok önemli. Bu erken davranmakta da şikayetlerimize göre gerekli olduğu zaman o semptomatik tedavi dediğimiz bir takım yardımcı ilaçlardan faydalanmak kritik bence. Peki son bir sorum daha var Pınar Hanım. Bu yani özellikle vitaminler artık hayatımızın neredeyse ayrılmaz bir parçası haline geldi. Pandemide yaşadığımız korkudan dolayı da toplumda çok fazla tüketildiğine şahit oluyoruz. Bununla ilgili ne diyeceksiniz? Yani bu vitaminler belki de hiç doktor tavsiyesi olmadan da alınır hale geldi. Evet, bu vitamin desteği de insanlar çaresiz hissediyor haklı olarak. Bir de pandemi gibi bir süreçten geçtiğimiz için çok endişeler içindeyiz. O yüzden nasıl korunursam aman onu da alayım, bunu da alayım, ben yakalanmayayım, ilerlemesin. Halen yine gündemde salgın oldu diye düşünüldüğü için biraz çaresizce saldırıyoruz diye görüyorum vitaminlere. En ideali doğal yollarla beslenmek. Yani doğal yollarla günlük beslendiğimiz yiyeceklerde zaten karşılıyoruz biz gerekli vitaminlerimizi. Tetkikler yaptırarak ekstradan vitamin almak ya da ekstra destek almak yerine önce bir tahlil yaptırmak, eksik olan bir durum varsa almak en güzeli. Onun haricinde iç organlarımıza yük olduğunu, gereksiz şey olduğunu düşünüyorum. Gereksiz ilaç yüklemesi olduğunu düşünüyorum. Evet, sanırım özellikle bu mevsimsel etkilerden kaçınmak için de herhalde yine pandemi dönemindeki kadar sıkı olmasa da maske ve mesafe kuralına da
dikkat etmemiz gerekir, öyle değil mi? Evet. Şimdi kış aylarında bir kapalı ortamlarda çok oluyoruz. Kalabalık ortamlarda çok oluyoruz. Maske ve mesafe için illaki böyle korkulacak bir salgın olması gerekmiyor. Mümkün olduğu kadar toplum arasında salgınların büyümemesi, virüslerin mutasyon diyoruz, mutasyona uğrayıp değişik değişik şekillerde aramıza tekrar katılmaması için mümkün olduğu kadar uzaklaştırmak, mesafeyi korumak gerekiyor. Kaldı ki bu mesafeyi koruduğumuz zaman toplum sağlığı açısından enfeksiyon etkenleri çok fazla olup da çok hasta böyle işte istemediğimiz acile yığılmalar, hastane yüklerinin artmaması adına hastanelerin de daha daha önemli hastalıklarla, önlenebilir hastalıkları, bu bir önlenebilir hastalık yine gribal enfeksiyonlar. Önlemimizi alarak hastanelerimizin personellerinin çalışma şartlarının daha düzenli işlemesi adına bir anlamda toplum sağlığını yükseltmek adına yapmak gerekiyor. Uzaklaştırma imkanı kurallarına uygun uymak gerekiyor. Evet. Pınar'ım, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Umarım hepimize bu bilgiler sağlık olarak faydasıyla döner. Teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Grip vakalarındaki artışı operatör doktor Pınar Korlu ile konuştuk. Özellikle mevsimsel kaynaklarına dikkat çekti bu artışın. Yayınımızın sonuna geldik. Sağlıcakla kalın diyoruz.